TikTok content creator wey dem dey call Oscar don kpai, and dem dey talk say na im best friend na im put something for im thing, for im drink or food o, I no know where im come put am, wey come make am kpai. As best friends dey dey gbas gbos on the internet, some best friends just dey dey take action, dey kpai others. As we still dey carry that one, na im dey still bring news say tanker wey carry fuel dey go for Anambra Enugu Expressway don come catch fire for road as im come fall inside gutter. Everything wey the diesel wey im carry wey dey pour dey go, na so im dey carry fire dey catch everything wey im see dey go. And they say fire service dem, dem don gather make dey help stop the fire make e no dey burn. Na so e take be for today o. As all the gbas gbos dey do, something serious still dey happen outside this social media. So if you get person wey dey go Enugu or Onitsha, wey go pass Enugu dey go Onitsha, make you sha tell am o, make dey dey careful. Oya, make I tell una other story wey dey. Na so that one take happen o. Ah, na about this guy now wey dey dey call Oscar wey kpai, na for Asaba im kpai, and im kpai for Monday wey be yesterday, wey dey do sit at home for East na. So they come dey talk say im friend na im kpai am. Say they be don give am something for food before. Im come chop am, come sick, come get himself. As e get himself, they come still give am another one. So this one now, I no know whether I go call am envy abi wetin I go call am. Dem say im be TikTok star. Im dey do video for TikTok, im dey create content for TikTok. Say im be also brand ambassador. So as im dey do this thing, dey get im small small things from there now. Maybe na envy o, maybe na jealousy. People wey know am still dey talk say na something wey dey give am. Me, I no fit talk, but na the message wey dey get wey concern the thing wey happen to am be this, say na person, na im best friend give am something chop, na im im kpai. After the thing happen, im friend still talk say im talk to am. Im come talk say, ah, im dey get better o, say im body dey dey okay. But na yesterday im come hear say, ah, im don come let go finally. So make you dey dey careful o, anywhere you dey, anybody wey you dey mingle with or you dey associate with, make you know wetin the person be to you, or even if na best friend, make you sha dey careful out there, because people these days, I no understand wetin dey dey do again o. I no know how person no go dey feel im person. Fellow human being no go fit feel the thing wey dey do am, or you no go fit feel say, ah, wetin I wan do am o, im go pain am, or im go hurt am, or im go affect people wey dey around am. Me, I no understand. Make una sha dey careful out there, because things dey happen for this life as e dey so now. So this guy now, na so im take waka now comot. Person no go hear from am again o. All im fans now no go dey see am again. Na so e be. And the tori wey dey come too, dey talk say im friends wey dey send message, dey also talk say na sometime ago dey do am. This one wey happen to am now, wey im come kpeme finally now, this one na fresh one wey happen. As Tonto Dike and Bobrisky use mouth dey do their own o, their own quarrel. I think say na that one better pass. I been dey talk say make Bobrisky rest, make e no dey quarrel Tonto again, make e go mind im business, make e rest. But I think say that one better pass, because una go talk am finish for mouth, e go end here. Una go quarrel finish, e go end there. If something still come bring una together for future, una go continue for where una stop. And the thing wey dey for this life be say, if you dey do something with anybody, I no support anybody wey dey kpeme anybody, but if you dey do something with anybody, make you keep your hands clean. Make you make sure say you no dey do anything wey go affect another person. Na wetin I wan talk for this matter, because if you do am finish, later later, im go come back to you. no matter how you wan take do am. Some people no dey forget, some people no dey forgive. Na so e be. But whosoever wey wan kpai im fellow human being should make him think am o. Make him think am well well, know whether if na this kind thing wey him wan do. See am now, they don put am here. Na popular TikToker him be. Everybody know am for TikTok. Him be TikTok celebrity, if I wan put am like that. But now they don kpai am for him fans. No be everybody dey forgive and no be everybody dey forget. E fit be one thing wey don happen tey tey. Na him this one come still carry for mind, wan come use am, come still show am say, ah, khaki no be leather. And now, you wey come kpai person now, as you don kpai am now, wetin, you go go chop him body? Make they bring him body, make you chop am. Make they use am do suya for you, abi wetin you wan use am do now? Okay, as you no dey see am, na that one better. Eh? My dear, this is really heartbreaking o, for person wey write am. E dey pain for body. E dey pain. Na person pikin be this, na person brother be this. Na person relative be this. Na so they don kpai am. And people wey dey go for Enugu Expressway, make una dey careful o. As the fire dey burn, na so I say make I come tell una. Make una dey careful.